Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Me 2020. Yián óilde 3 lombor part. Sri Lanka. Sri Lankar mazé Bormar loiyóre Sri Lanka loi beci taalukat. Borma loiyóre Sri Lanka loi beci taalukat, ar Borma loiyóre Israil loiyó beci taalukat. Añára duk faijjé de iín Israilor buddí loiyóre na. Tóile Sri Lankar mazé yó e haalot. Borma zibá niki uggúa Cauksa buli hoiyóre, Musolmanor Cauksa zibá, íba Musolmanor Mogor no. Íba aziya Mogó hoódde añárar buli hoiyóre loizar goi diya. Mane ki, tara háñça dóijje deri. Héçe Cauksar bútore akseriyot hotá añárar gún soledde. Añárar hotá tara Mogó hoóñtte hoil. Cauksar bútore, fattoror fonná inor bútore akseriyot hotá añárar gín soledde. Tóile, hé otto tará 100 bosór, 200 bosór age Cauksa lekíl de íbaye hotá iín lekí felaiyé éçe. Mogó hoódde íba añárar fonná, no? Añárar fonná, en hoiyé hoi, ítara loile, ehón Cauksa íba, hítarar fonná no thíke de kiyólla, héçe bekkún añárar hotá goilla de. Mogó hoóñtte añárar hotá estemal goijjíl. Mogó de Rakháin hotá ana estemal goijjíl, Rakháin hoóñtte hotá uddá Mogótte sur gorí, Bormatte sur gorí, mur gorí Rakháinor hotá ainné de. Tóile Rakháinor hotá íba Rakháin sabe peñac ókkole banaiyé de en hoór, lekin Rakháinor kiccú nái éçe. Athú athá kiccú nái. Bekkín Musolmanor asé de. Ítara girós kuwalaileyó. Ehón zaiyóre Sri Lankar mazé fonná forer. Fuain. Sri Lankar mazé fonná forer. Yar age onora hóborot tóborot faiyó de óibo. 1000 foijjonto Sri Lankattú thuor de asé, Bormar mazé ham gorédde asé. 1000 foijjonto thuor. Bana ki gorédde, háli Mog ókkole beci loigiyé de. Beci issá Mog ókkole beci loigiyé de kiyólla. Hindi fonná, Sri Lankar zibá fonná asé íba, ar de asé Bangala fonná, iín beci hurufe de asé miyal. Iín Nepali fonná, iín de asé beci hurufe miyal. Beci hurufe zettót miyal, Bormar mazé fonná zibá asé, íba añárar zuban leikké de, Bangalar huruf estemal asé, Indiyar huruf estemal asé, Uriyar huruf estemal asé, Nepali huruf asé, Sri Lanka huruf asé, añárar fonná, fonná zibá añárar asé, hotá zibá añárar estemal goijjé íba. Hotá zibá añárar estemal goijjé de éçe asé, íbaye beci issá huruf iín estemal goijjé. Tó huruf iín foribólla buliyóre sirif Sri Lanka, Bangladecót de hone hédun thuor nái loi zaibólla, Indiya, Tibbot, Tripurattú kiccú loigiyé, tóile ar bad baki de asé Sri Lankattú 1000 foijjonto de asé thuor loigiyé. Toi ar zedún fuain Sri Lankat mazé de asé foribólla buliyóre di feçáiye. Tóile kissú fuain aijjó éçe Bormar mazé kissú Sri Lankar thuor ókkole kissú forádde asé, zibá uore asur training loiyóre eriya. Beci eskul ókkol asé forádde. 2 bosór age onoráre hoil, 1 bosór age onoráre bout Bormar hóboror mazé hoil, añára de asé giya diyum. Ki diyum de? Hár ekkán sorkari sainbodor lamattú Banglar ekkán sainbod táibo en hoil. Kone hoil de Bormar Arkanor palimentari ziíne Arkanor palimentor ókcuk gorér ítara hoil de. Hospitalor serung diye, serungor lamattú Bangla ekkán leká táibo hospital buli hoiyóre. Rasta ibár nam ki? Arkan Road, Arkan Roador lamattú leká táibo Bangla hurufor mazé Arkan Road buli hoi. Mongdu doóñr loukat sainbod táibo, sainbodor lamattú road, sainbodor lamattú Bangla hurufot uggúa leká táibo, hotá yián hoil dil. Kiyá? Ítara urussul sanskriti híbare urussul foráil de. Fonná añárar, forádde tará. Girós kuwaladde tará. Zuban añárar, héçe bútore hoiyé de híin añárar. Tó foredde híin tará. Tó hé hísabor bóle tará foriyóre, eçé lekí diya forer, huruf híin ki, ítarar báca loi de kiccú báca loi no bone. Mog báca loi, elóm íba loi kiccú no bone. No bonileyó tará íbare urussul forár uwa, eskul kúliyóre, Mondhut 2yán, Busidongot sairgán, Aikkabot 10cán, Arkanor mazé guñça 70-80yán, tará de asé eskul kúille urussul forádde. Tóile ehón eçé Sri Lankar mazé 70 gua ítara thuor eriya fonná híin foredde. Lockdown olla decót ar zaigói no farer, 70 gua forer. Tóile hóittor gua foredde híin, beggúne híin foredde, héçe bútore zomatot giyé de, silla loiyóre neille de yó manúic hozzon asé, ítarar fisé fisé, mane ebadot goittó neille de héin loi hozzon asé. Iín tin de asé Sri Lankar sorkare, Bormar mazé Sri Lankar plane loi ere foóñsai dibo en hoibo. Baki raká ekkán decóre arekkán decóre, ekkán dece hondilla modot gorér. Hondilla modot gorér. Añár decór, añár koum ziín asé, iínoré honó decór mazé sair kelásottú fañs kelásot foitto node. Kiyólla node de? Honó decót, mosolon, añára eçé así, Malaysia asé, Bangladec asé. Beci decór mazé eskulot údda goilto node, tura añárar fonná kiyólla foribi? Aijja añárar fonná foille hailla hók tuá suru goribi. Luwaki óde, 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 óde ói. 28 kelás, 10 kelás foille mottor hóde añáráre hók do. Añára eçé fonná foijjí de inor hók do en hó. Kiyá íte buzér de hók faibo buli ere hók do en hó. Hók tuá curu goré. Toi hétolla buli ere tará ar foitto node. Lekin só hondilla gorí ere Sri Lankaye especial modot gorér Arkanor Mog ziín asé inore. Tarár torfóttu 1000 moloi de asé óre di feçaiyóre modot gorér. Ar tará de asé nize baze hítarattú fuain aníyore training der, ziín Israilor mazé training der. Especial fuain aníyore training der. Baki nize yó kucíc goró, Romzanor mousum, ebadot goillé beci bála. Héçe ekkán Allattú mago, bana añárar ekkán dec dibolla, yián beci zorurot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.